Il y avait des abricotiers patriarches qui portaient gaillardement leur grand âge, paralysés déjà d'un côté avec une forêt de bois mort, pareil à un échafaudage de cathédrale, mais si vivant de leur autre moitié, si jeune que des pousses tendres faisaient éclater l'écorce rude de toutes parts. Point. Des pruniers vénérables, tout chenus de mousse, grandissaient encore pour aller boire l'ardent soleil, sans qu'une seule de leurs feuilles pâlit, pointe à la ligne. Des cerisiers bâtissaient des villes entières, des maisons à plusieurs étages, jetant des escaliers, établissant des planchers de branches larges à y loger 10 familles. Puis, c'était des pommiers, les reins cassés, les membres contournés, comme de grands infirmes, la peau maculée de rouille verte, point virgule, des poiriers lisses, dressant une mâture de hautes tiges minces, immenses, semblables à l'échappée d'un port, rayant l'horizon de barres brunes, point virgule. Des pêchers rosâtres se faisant faire place dans l'écrasement de leurs voisins par un rire aimable et une poussée lente de belles filles égarées au milieu d'une foule. Point. Certains pieds, anciennement en espalier, avaient enfoncé les murailles basses qui les soutenaient. Point virgule. Maintenant, ils se débauchaient, libres des treillages dont les lambeaux arrachés pendaient encore à leurs bras. Point virgule. Ils poussaient à leur guise, n'ayant conservé que des apparences d'arbres comme il faut, traînant dans le vagabondage les loques de leurs habits de gala. Point. Et
à chaque tronc, à chaque branche, d'un arbre à l'autre, couraient des débandades de vignes, point à la ligne. Les ceps montaient comme des rires fous, s'accrochaient un instant à quelques nœuds élevés, puis repartaient en un rejaillissement de rires plus sonores, éclaboussant tous les feuillages de l'ivresse heureuse des pampres. Point. C'était un vert tendre, doré de soleil, qui allumait d'une pointe d'ivrognerie les têtes ravagées des grands vieillards du verger, pointe à la ligne. Ensuite, on marchait entre des bouquets d'arbousiers d'une verdeur de buis géant, que leurs baies rouges faisaient ressembler à des mets ornés de pompons de soie écarlate. Point. Puis venait une futaie d'alisiers, d'azéroliers, de jujubiers, au bord de laquelle des grenadiers mettaient une lisière de touffe éternellement verte. Point virgule. Les grenades se nouait à peine, grosse comme un point d'enfant, point de suspension à la ligne. Et l'on arrivait enfin à un bois d'oranger et de citronnier poussant vigoureusement en pleine terre. Point. Les troncs droits enfonçaient des enfilades de colonnes brunes. Point virgule. Les feuilles luisantes mettaient la gaieté de leur claire pointure sur le bleu du ciel, découpait l'ombre nettement en minces lames pointues qui dessinaient à terre les millions de palmes d'une étoffe indienne. Point. C'était un ombrage au charme tout autre, auprès duquel les ombrages des vergers d'Europe devenaient fades. Point final.